Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh, i Lamka khopi a ding a khutsiam silbawl, lim gelh hi in a, ahihkeileh salu bawl i chihte, a hihtheih vang mahmah mai a, huan a hansuang gelh tanpha hi a, i unaupa Emmanuel Lalneisang in a, siam tak mai in a huaite ana hihthei vek a, thupi sa amah toh houlimna saulou in a nei lei chi a, i Lamka ding a, a suanhuai mahmah khutsiam silbawl toh kisai a, hiaibang mi om ahihman in a, tuni in a, i phat mahmah ahi chih kha a masa i gen thei hen la. Tuni hun hoihtak non piak theih zel a Lamka Talk in na tung kipahthu kon gen ua. Hei, heutupa, na hong kipat khiat hun maw, bangchik hun vel a lem gelh khong ahihkeileh thil tuamtuam ten bawl pan na hia chih non gen thei diam? Ka tiang khan, chin lai in thok a maw, pilpok in lou hmet a khan, nik pei na maw. A sawt ta a, ana sa su, i ka tan taktak na chu 2011 khan. Oh. I, a business ka tan. A business. Chou na. Oh. Ai, hiai kha nang sinna na neih hia, ahihkeileh midang apan a na lak sawn hia, koi hiam a na va sin hia, ahihkeileh nang a siam mai na hia? Kei ni chu, ka pa hi artist ana maw, paintings, i portrait ting bang a thou lak a maw. Khan nei thou pai khan, i, a han tak chun tu ko lam kan chuk no. Oh. Ai ni ka, i, mani le mani, ei practice a maw. I, kha hatakan ka hung chuk ana hatakan ka thil thou a nal le nal lou. A then le then lou ha chu ka u le ka pa ha chun en kai pui thou ka maw. Oh. Han pa school a kai kan na. Nang hiai salu te khong hia i nung a om a maw. Hiaite kha i na bawl thak di hia bangchi dan a? Oh, i, sim thak ding ani sim ding. I kata mi in China ding maw. Hei. Hiai kha nang a salu te, a saki te na lei hia, ahihkeileh mi hon piak? Kan chawk ngai na, chawk hom ka tum bawk na maw. Kha lei khan, an nin, an hung chawk lak ane. Hi mi lou sim piak lou hi kan ta maw. A then lem chu, hi ka pu ka pa na, na ki le, in hmang pala ti, in China ding in maw, han si na. Sawt thei ta. Oh. First World War lai a mi dam ani. Africa ram a mi dam maw. British Army an thang lai ani. Oh. Na ki le a thalak pen ka chia maw, ani pa. New Lamka hai ni pa. Okay. I, huai lou na hia, tem ta lem chih khong om a maw, hiaite kha bang didan a na bawl a le? Kei hi ka line pakhat a chu drama team pa kan thou lak a tu hamin. Group ka sim a drama team. Hmar Cultural Warriors ka ti a maw. Oh. Culture ting pang. Culture ei pi le pu hai hun lai a mi. Kha kha pasaltha hai warriors hai. An thum nou ha. Kan ko le ka hang khan. Drama ha kan in chang ha kan. Huai kha hoih lou tel le maw, huai drama dia na bawl maw. Huai lou in a hia lem gelh khong bang le a muh theih a hia lem gelh nalh taktak hiaite kha, i nangmah in na hih vek mah hia? Kei ka 100% ka thou hong ma, 100% lou. Ken, ka direct na hnuai a maw. Oh. I thou hom chu um thou. An tuna ka pa kan thou tira ana chu ken, ka en kai vong a. Culture ti ngan ta lai kan maw. Culture ti ngan la na chu. Ka pa nek chun chu ka min ka danglam met a. Ama painting ting pang no kha a thou hai ka hi lai hi ka lai ka ka tin no ka. Kha ka thou chu i ma sa chu. A gelh dan tuam mahmah hin a muh theih a, hiai kha bangchi pang ana gelh a? Hi, tuta mi mulim tak hi chu. Kei mu hi ka ngaisang a. Bible ham a zik na sa. Ka kut chala ka zik ani brush thang lou a maw, kut a hi na thou maw. Ai, kut zang a maw. Oh. Oh, kut zang a. A haksa e bang a chi a le kut bang a brush toh bang a chi a? A haksa chung a, a di, i mai te ding ama ha, style dang a hung ni ve rengreng ta lai khan maw. Nang la mi na na zil sak khong maw, nang nuai a pan a zil khia chih khong om ta hia? Om chu om ve, kan chuk tir pai no. Ei ni tribal lai chu. Pai om na, i chuk tir pai num na. Ani ni kal le, ka da sa na bu ta ta lo i thou i Churachandpur mi chu chu. Training pek pai num na. Oh. Thil dang lung la. Lung lut, i mete ding in hnik reng hung ruai chun. A poina kan chuk ting ding. Ana sa chu, a hlawkam, kihom tho ve lang fak zong na, mu thei ni ti ti hai ka chu, pai om no. First in poisa si lou ding ka thil thu hai hi, min don ma chu. A masan rate khom ka la hril nung ngai no. First poisa ka si nung no. First poisa sia na business ang na fia work a tha thei na artwork. Kha lei khan ani lei khan maw. Artwork in nik reng rua san poi no. Business ang nga la mang tum tum kan chuk tir poi no. Ahihleh tu tan in nang muhdan in tua hiai na thilbawlte tungtawn a, i bang a innsung vakna i chi hiam maw, nang a i kitoudelhna in a pang zou hiam? Kan nik lei khan a kar chang chu sum ei mu tha nawn maw. A chu in maintenance thim a la maw. In tawlh na chun mang thei. Nang zi nei ta na hia? Ka nei le. Nei nai lou, a tangval lai. Huai bang ahihna, hiai kha i Lamka khopi ah, hiai bang thil hih thei kha vang mahmah in ka thei a maw. I muh leh kimu tawm mai chu. Mi tampi na hiai bang thilte zil tam leh hoih de hi na chi hia, bang a na muhdan? Tam ro hai sen. Tam hai sin la maw. Chu chun a sung a khan Churachandpur in artist tam in la. A khan artist leh artist a tha nawn zong ni lou in. Hung competitive hung nei an ta maw. Thil man khawm hung tha deuh a ding, tlawm deuh a ding. Tu leh la salu khat na bawlna rate bangzah na la chihte non gen thei diam, a rate paidan tangpi maw? Fix artwork an nei, fix in a fe thei lou maw. Fix tok kha thei lou. Entirnan, khat a fe dan chin. Sazuk lu hai hi, pakhat a 15,000 ka ti ana chu. Customer pa leh kei ni leh kei ni. 50-50 a kan dam thlang ding. Artwork an nei khan. Ama hlimna bawk, kei ka hlimna bawk khan a rate in khan kan bit tha nawn. 50, 15, chuti phot ka ta khat a khan. In deal kan ta maw, khan. Na khutsuakte lak a hoih na sak diak om din ka gingta maw. Na kipahna mahmah, i bangbang khong ahi dia leh. Hoih na sak diakte maw. I se lou se ka thil sim hai, ka sim doh ta hin chu. Kei ka mit a chu a tha ka ti thei lou. A san chu, in chuk zing ngei ni lei khan, thim tu mai in chuk char char ni lei khan. I mei te ding, a nek a tha ka la dit nok pe lei khan maw. Hi chu tha ta i complete 100% hi chu ka lung a kitok lou ta ka nei thei. Ka pek lou khan, as la zuk um met sing lang, la zuk um met sing lang, la hei sim nok met lang khang khan ti ka num zaw. Chi na kibawl zaw leh chihte maw, a zil zil nei te hi. A sawt po leh a tha nem. Ai, hoih maw. Chibang art lunglut dia dia kha hiai hi poimoh hi na chi om ten gen thei diam? Oh. Tutan kita khil zok char ang khan. I thil thaw rengreng kha, i mei te ding, chaponan maw, proudnan mang ngai nawn ro. I nek a thim an um ti hai hi. Hin kei leh kei kan thil na ka. Thil pui deuh, ro pui deuh i ti hai khawm hi. Chihte leh ka en tan. I a kam tu chu lungte chihte tiang deuh khan maw, ha khan. Chihte a sinop then lei khan. In tik la ham upgrade char char ding, upgrade char char ding. Ai. Kha khan el thil dan dik ra ka om na. Suk prap nawn ro. I nek a thim an tam. Timing mi na bang chibang hun a hong mu thei di, nang bang na kiang a thil hong bawlsak ut bang om leh. I koi koi a hon mu thei di chihte non gen thei diam? 6:30, no, 5:30 to 7:30 chan hi self defense class ka pek nawk a maw, boxing discipline, mun dang a ka um nawk a, chun dan, zan ting dar 3 a chan ve hin. Chu chu mun a boxing ka fe phei nawk a. Oh, a chi leh nang boxing siam nei ve maw leh? Boxing i thim thei na. In chuk ding a ta. Ana zil kha maw? Oh. Student bang chin na nei a leh? Register zong a chu 61 an nei a. En register lou, i mani zat an um a maw. Kei ka roi hai vek, hi drama team ka ti hai maw. An um lou ka, 20 leh ti. Chu chun, regular deuh hin 30, a kar chang 40 an hung nawk a. An ang nawk. Na hilhte kha, na muan mi bangzah bang om zou dia leh bok? I mani zat chu um an ti. Under 13 na hi maw. Um an ta chun. Under 17 na um chun um thou ding. Ana chu, takin ei thamung ri ko ta chu. Midang hai khan, nasa takin lou practice ve nawk chun chu. Kha, hril thei nawn. I unaupa Emmanuel in a hon gen bang in a, Rengkai Road leh Nehru Marg Junction, huai mun a kha, na sem a om gige hi a, huailou in a tua, screen a, a phone number hong kipia, huai leng contact theih ding a, huailou in a, description a leng, ama phone number kikoih ahi a. Ei culture a chun, ei in leng hai, thingpui dam ei lum lum pek lak a. Kha kha, vawisun chu, ei lum man ta nawn leng hi, than than drinks. Drink ka chi kha. Ei than than kha, Ei tualsuak te voi maw. Oh, local made a ni kha. Kan inn nei hai na maw. Oh. Inn ka hluah hai tu ni. Inn dawn ni. Kipahhuai le, oh. Than Than. Than Than Drinks. Than Than Drinks. A dawr munte enna i va nei ua le. Hiai mun kha unaupa nasepna mun ahi a, hiai a Rengkai Road leh Nehru Marg Junction hiai a. A nasepna mun lam kiang mahmah ahi a, hiai a sazuk lianpi khat bang leh a muh theih ua na, hiai thil tuamtuam a na bawlte om a. Ei, unaupa, hiai sazuk kha koi a bangchik hun apan non bawl pat a leh bangbang khong mix a non bawl a? Ka thou tan tak chu lockdown ma mi na maw. Ana chu lockdown khan mi nang ta lei khan ka zou thei ta nawn a. Han sinai zuk thou ding char khan dawr khar hong ngai nawk a. Police hai khan khar hong ti nawk a, han ei khar nawk a, han lei thou thei in khat lou lei khan lockdown ma char a ka tan ne tu hin ka zou vang chou ne. Chun, a thumna ruk chu thingphit leh invong thing maw. A then chun vong sing khawm an ti a aw. Kha kha an ngen awlna ding khan ka hmang leh. Oh. Ei kha a chih leh lockdown kipat hun vel a non bawl pat maw. Lockdown ma deuh. Ahihleh hiai bang hun vel in ana zou zou dia leh? Hihi chu eng khawm mi chawk bui tu om nawn sin la. Regular den thou la chu thla khat in ka zou thei ding. Oh. Hi quality hi maw. Simple deuh leh chun chu zou ngal thei na hi chu quality chu. Zuk en ta, zuk en la. A nek nek a tam hi maw. Thla khat sung chun ka zou hman ding. Oh. Kua hon bawl sak a leh? A neitu tak hi Chengkawn pang a om ana, a hming chu Thangchunghnung an ti a maw. Oh, Pu Thangchunghnung ta ne. Oh. Hi bangzah, hiai bawlna in a bangzah bang na la zou dia leh? Tulai a ding chun chu thil man hi tou ta lei in 60,000 vel lut pha ka ti, 60,000. Oh. Hi quality ding hin maw. Oh. Hiai a ki khong a taktak ahihna maw, hiai a kite koi apan nang na neih hia amah hon piak? A mi hon choi lak a ni hi chu. Oh. Hi a then an pi leh pu hai lou kap ta maw, rou thil ina si tok tok nek nan ti an sim lak a ni. Hiai chia a size kha a phachiam a ahi a maw. Hiai chia khong mai din ka gingta. Oh. Huai na bang an, hiai lou a dang na bawl khak salem i chi hiam, huaite bangbang khong ahi dia? Alu tingpang maw, salu tingpang hi ka thou nasa. Sil lu dam, tuhin thou dingin loi lu khawm i man zah a um a ni. Oh. Khang khan maw. A lim sculpture in thil lim dam, savom dam maw, mu dam. Khang khan culture tingpang a ni. Hoi maw. Nang hiai sa toh kisai a non bawl da sawt ta hia sa, salem kha? Salem ni chu chu kan chin lai. Pilpok in maw. Vadung a mi kan la, ha kan in hel kha, toh ka kan pai kan ne. Hiai bang kha. Ai, Mari, hiai ahihkeileh angel lem hia bang chia? Angel lim a ni. Angel lem maw. La zou lou ni khawm. Hiai buan a hi voi maw? Oi, cement. Oh. Cement a, cement a. Chu final touch lem lou hi a hmai khawm lem thir vong a maw. Ni ki leh cement brush in ka la sim nawk ding a ni a. Oh. Hiai kha order om ziak a na bawl leh bang chia na? Tlanna ding a ni, New Lamka tlanna ding a ni. Okay. Na di maw. Hoih mahmah e. Huai lou na, hiai a, i et leh, hiai granite khong bang leh ana bawl na hi chih kha muh theih a. Hiaite nang milem khong gelh a, hiai hansuang di khong na bawl sek hia? Oh, hansuang a ding a na maw, tlan mual a ding. Hi leh kop ding a ni hi. Oh. Hi angel leh hi tlan chung a um ding a na maw. So la sen tu da kan sin thona sen a lungdawh pat en ker na um e ka ni. Oh. Pathum in kop ding a ni. I mun dang ua khang nga leh na nasepna om ahi chia, huai mun leh va en thei diam? Oh, en thei ha. Hiai a Lamkhang lam bang leng ana sepna mun uh ahi a, hiai a muh theih a hansuang leh thil tuamtuam ana sepna uh kha thupi mahmah mai a. Unaupa, hiai a diakin a hiai kha a lunglut huai mahmah mai a. Sial kha hiai bangchik hun khong apan a non bawl ahia leh hiai? Hi tak hi chu ka repair pek a ni, a san chu a lou sim masa kha maw. Oh. I dem thuam hi la hin. A naupangte deuh leh, a tulai tarak nawn lei khan maw. A neitupa sim tha ngai ti ta hi a, mi thai khawm hi. Ka sim tha kei vong na kita sazuk ang deuh khan. Carving ka thou vong ne feather hi. A hmul khawm hi ka thou mek hi maw. Khang an thou vong ding a um a ni hi. Ka sim tha pek a ni. Ai leh, upgrade, ti leh upgrade. Upgrade bawl maw. Hiai kha a chih leh hiai na bawlna ding a vanzat maw, i chi hiam, na vanzatte bangbang khong a leh? Ka tiang khan an nge nawhna dingin vong sing ka hmang a maw, invong thing ka hmang a, chuchun thingphit leh sawmi la mi leh Fevicol ka hmang nawk a, ka chawk pawl a maw. Ka khan, Huailou a machine khong na zat. Oh, machine khong, machine hi chu angle grinder in hmang a, an hmang thei bang, a nawt namna, a katna, engkim a maw. Angle grinder ka hmang. Oh. Ei kha mi bawlsa na na bawl hoih sak thak nawn ahi a maw. Huailou in a, hiai dan mah deih bang om ta leh maw. Na kiang a hong order thei diam? Order thei e, tu om in order mek a maw. Bangzat, 10 chu la tling na te on te, a line um bang de, but next a sim ding. I hansuang khong bang leh chia, ei tampi om, hansuang gelh khong bang leh na hih na ua maw. I bang a chia leh hansuang gelh toh hiaite bawl kha, i nang muhdan in a koi hoih na sa zaw leh, koi na lunglut zaw leh? A mihing mah ni, mi a ding advice ding a ni chin chu, a lunglutna lemlem kha a tha lem a nel sin. A tha nawn omna sin. A tha vong a ni. Ka lei kan hil thei ka nei na. Kei chin chu, hiai tak a ding chin chu, hi ka un lungzik hilou tan masa na maw. Kha tak an toh khan sculpture hi ka hong tho ven chu. Sculpture hi ka lung a lut lem. Khat ni, khat lungzik nek in maw. Ei, ve maw. I mihing lem i chi hiam hiai, statue pian khong maw. Ei, koi hiam a zat di khong a i cha tung khiat thei di dan te, huaite na bawl ngei hia? Order chu order thei. Ana chu huphurh a um khop. Mihing lim tho tak i chu. Maw. Tho thei mong. I bawl chu bawl ngam mahmah nei vai maw. Zam lou ding. Ei chu kai thi mal. Maw. I kipahhuai mahmah tuni hun hoih tak non piak ziak in a. Tuni a hiai a unaupa Emmanuel toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a, khutsiam silbawl toh kisai in a i Lamka hiai bang thil hihthei kha vang mahmah leh omlou chih theih phial khop ahi a. Huaiziakin aman hiai bang thilte ana hih pen kha thupi mahmah mai a. Lamka toh khutsiam silbawl toh kisai a thil hiai teng ahi ding a, ngaina entute tengteng na vek un om nuam.